I wan take reduce am? You no dey see. What thing wey dey happen to you? No. I slap, you no see this hand. You can use am once. Like time me and this babe do. I tell her say wait, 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 the girl don wan stop. Make small this thing break. Yes, everywhere say first I like this. Oh. Na so e take dey sweet me. How I go come do? Hello guys, your boy Don D of Danny TV. Guys, no matter the weather, we are always out here to solve one case or the other. I'm here with this young lady. She reached out to me on Facebook, and I want to give her the mic so she can explain what she told me, exactly what she told me. But please, talk to my audience. What's your name and what's your complaint? How can I help you today? Okay, my name na Faith. Okay. I wan complain about this my boyfriend because no be like this e bin take start. I no dey rest when I never even date am. E no dey let me waka. Like, im dey stalk me anywhere I dey go. E dey follow me up and down. I say, guy, I no go fit date you. Like 6 months now, you take worry my life. I say, okay o, since you say you no go gree, okay, let me give love a chance. We never complete 1 month finish o, as I dey follow you dey talk like this. E no wan take eye see me now, e don dey avoid me. If I come the house, e go pretend as if e no dey house. E go lock im protector. And if you go in house? I dey even dey ask question, like I dey like ask people say, una don see Jackson around? They say, ah, im dey dey house na, e no dey comot. But why me go go reach the place? E be like say you no dey house. E go just pack im slippers, e go lock the protector. I go knock, I go call, e no dey pick. So like this, e dey me here because I no really understand how e dey be, because as e stand so, I no go fit leave am, because the thing wey I be say I no wan do, e don force me to sotey now I don come do am. I too love am to the extent like this, anyhow wey e want am, I go use follow am because I no fit leave am now. So you are deeply in love with this guy right now. Thank you, sir. And so he was toasting you for like 6 months. 6 months. Before you finally accepted him. Yes o. And within 1 month, he say he no want again. I no just understand. Like, na wetin he tell you with him mouth be that. As e dey avoid me, e no dey let me wan see am. E no dey come see me. E no dey pick call. Abi like if you call him, does not pick your call. You say him block you for WhatsApp. Thank you. Even na you dey even dey remind me that one sef, because as e stand so now, I no dey think correctly sef. I just want make him explain wetin be the matter. Okay, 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 okay. Maybe he don get wetin he dey find, so him mind don rest. Is that what you think? Wetin else you wan make I think now? If na like this men dey behave, then e no good at all, at all. But wait, 6 months. No be say you offend this guy? I never offend am. I be very, very calm person. Na since I be calm person, na why even me sef, I be very, very calm. I say okay. So I no dey give am. I no dey give am problem. So I dey wonder where e dey come from. Don used to nag. I'm not that. No. Una get any family issues? Maybe na genotype. Nothing, nothing, nothing. Nothing like that. No matter. Nothing. No anything wey dey ground. Maybe e get una no know. Maybe e dey hide am from me. But have you not asked him since he's your boyfriend? No chance to ask am. What did I do wey make you dey do like this to me? At least na him let me dey go so that I go know. But since the chance no dey, na I get to come to you so that you go help me because you no wan see me. So guys, see the matter wey dey on ground now. You've heard from Faith. So I don't want to talk too much so that you will not say I'm talking too much. Let's wait for our boyfriend Jackson. Eh? I'm in touch with this guy and he has promised me that he's going to come here today. We're supposed to see yesterday, oh, but he could not make it. So please, let's keep waiting for this boy and hoping that he's going to come. When he come, we'll continue the video. Watch the video to the end, like this video and share this video. God bless you. Hey, how you dey now? I dey. Mr. Jackson, you are welcome, eh? Yeah, yeah. Abeg, get one matter wey person bring come my table, eh? That's the reason why I called you actually, eh? I invited you here because I want to hear your own part of the case. You understand? No vex. It's a very, very serious matter. The person wey dey involved is very, very concerned about the issue. Please, make I call the person come, eh? Just relax yourself, I dey come, eh? Mr. Jackson, abeg, see the. Wetin happen now? Oga, why you dey shift go back? Come now, where you dey go? You wan run? Run wetin? Oya, just come close, abeg. Come close, come close. No. Wait, na your woman you dey call Kele? Wait, wait, I no understand. Wait, you dey call your woman Kele? Wait, why I dey here like this now? Hey, you come close. I will explain to you now. For this kind rain. Relax now. How be this one now? Mr. Jackson, abeg, please, can you just come clear? Let's talk about this matter. No, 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 guy, which kind fuck up be this one now? Why you dey fuck up like this now? Wait, no be your woman be this? No be my woman now, you dey whine me. Wait, is this not Jackson? This Jackson. Person you people have been dating for the past 1 month. Yes, no dey call my name, abeg. I no sabi this kele. Which kind of nonsense be this one now? Jackson, what's the problem? Wetin happen? Is it that she offended you or something? What's the issue? I want to understand it. What is going on here? This babe dey possessed, my guy. This babe dey possessed. She dey possessed. I dey tell you something. This babe dey possessed. Wait, come closer. Come closer. Come, you just come closer first. Yes na, because I want to see am well. I want to see am well. You say you dey possessed. I no know. Ngbo. Abeg explain how. This girl wan carry me go prison. This thing na joke. This girl, omo, abeg. She wan carry you go prison. I dey even fuck up say I dey. Wait, Mr. Jackson, come, please. Leave the rain now. Just come closer. Just come closer. I no wan make you dey inside rain now. Just relax yourself. Which kind of problem be this one? Why you go bring me come this babe side? From possessed to prison. You said this girl dey possessed and she wan carry you go prison. See, my brother, I'm the only son of my mother. Abeg, I never even make am. You are the only son of your mother. I never make am in life sef. You dey carry me dey. Wait, you wan send your boyfriend go jail? Oga, see me see problem. What's going on? You suppose dey fear am sef. Because I asked you, you say you no offend this guy. Now he talk say you wan carry am go jail. I no, me sef, I no understand. You no understand. You are still denying. I no know anything about wetin you dey talk. Because she no tell me anything like that o. She just tell me say you no tell her wetin you dey do. You block her number. Wetin be the matter? Say you block her number. See, I bro, why no go block am? Why you go block me? Okay, after toasting her for 6 months. I accept say I toast am for 6 months. Okay. But wetin I see that 1 month wey I dey with her, omo, if na you, you no go run. Me and this babe dey the other room now, that kind settings, everybody dey alright. Okay. We dey do one or two for bed. Na so this babe come tell me say make I slap am. I think say na play o, 'cause me, I no be violent person normal level. Say make I slap am, say I be man. I come slap am, he come hold me faster. Oh boy, I no dey do that one for my family o. Wait, Jackson, please come closer. Let me get you very well. Say make you slap am. Make I slap, you no see this hand? Make I use am once. Like for her face, abi? For her face, everywhere. Say, first, I like this. Omo, Ozo, omo, take it easy o. Finish. Say make I rough am up. Say she no like it when I dey do soft soft. Say she like it when it's rough. Violence na her middle name. Okay, violence na her middle name. Na her middle name for where, as how now? Me wey be soft boy, I no dey do all those kind thing now. Deny am for him. Na wetin you wan make you explain? Na wetin dem ask you be that. Shut up, jare. Deny am for him front. Okay, just wan come disgrace me for outside. Disgrace wetin? Wait, Faith, let me understand. What he's saying? Wait, I don't. Okay. Ask am now. How does that relate to prison? Let me understand you. See this hand. Make I come slap am. She come. Who dem go hold? No be me. Abeg o, I no dey do that kind play for my house o. Every time rough, rough, rough. E get one time me and this babe do. I tell her say wait, wait, wait. The girl don wan stop. Make small this thing break. Wetin I wan father children if this thing break now? You sef tell me. To the extent your gbola nearly break. E nearly break. I dey pray. If no be say I push am, even that push, na wetin e dey ask you even that push, omo, she fall for floor. I come dey fear. This babe come dey laugh as she fall for floor. Which kind? Okay, wait, she asked you to push her. As I push am off my, na so she fall for floor. Okay, okay. Omo, I come dey fear. Make nothing sup. As I come down, she come dey laugh. Which kind rough rough be that one? Me, I no dey do all those kind things o. Na my fault say na so I like am. Na the thing wey dey make you vex, na im be that thing. Oh, but that's the only thing. I no wan go prison, my guy. No dey move that kind way. Wait, whatever he has said, is it true or he's lying against you? He's not lying. It's true. He's not lying. He's not lying. So you like it rough? Yes. Na so e take dey sweet me. How I go come do? Na this kind matter you carry me. Wait, first, na that thing make you dey avoid me. Ah, see, I tell you, Wait. how many killings I think say you be man sef. How many killings dey this life? Shey na because we are fall asleep for prison? Abeg. Wait, wait, you mean say, wait, have you not told her about it? Say you no like wetin she dey do you? How many times I wan tell her? She tell her say I no be man. Talk am for here, say I no be man. You have told her that you don't like it. I don't like it. She dey tell me say I no be man. Say, oh, man, real men with all my muscle. So until you slap her before she go get herself. She tell me say it doesn't turn me on. You have to be rough. Ah, on top wetin now? For 1 month. You dey choke am or anything? Everything dey. You no get anything wey I never do with this girl. Next thing you know, say I'm not feeling, my body is weak. I'm not gonna go before I hear say they have come to look for you. But wait, Faith, when this guy was toasting you, you tell am say, omo, see wetin I dey like during this thing o, to know whether he go gree or he no go gree. I no tell am like that. But when you come meet me, you tell me say you dey do kind thing to the person. I no really, I no suppose to dey come expose everything give you for house. I no even feel say that kind thing fit dey annoy am sef. No come my house again o. But I no understand, no come your house again. But wait, we can settle this matter now. I no wan settle am o. I no wan settle am. Faith, why not reduce your pressure? I can't. You cannot reduce your pressure. I cannot. Are you serious? Yes, I'm serious. So it must be like this. It must be like this. I wan take reduce am. You no dey see. What thing wey fit happen to you? No, nothing fit happen to me. You no fit. You sef, see this kind big body wey you get. You no fit handle person like me. You sef, na wow, you no be man at all o. See, ha. Faith, what's your problem? You need deliverance. You need prayers. For me. I should beg him. What if Leave prayer out of this one. Solve this one first before we pray. My sister, I agree with that guy. You are possessed. I'm not possessed. I'll carry you to my pastor. They need to pray for you. They need to deliver you. So if he does not choke you, you are not okay. Yes. If he does not slap you, you are not okay. Omo. But that's how I like it now. So how do you want me to do? More than 10 demons are in your body. More than 10 dey your body. You need prayers. This thing is not ordinary o. Oga. E no dey ordinary at all. You need prayers, madam. I call you so that you go settle us. This one wey you dey talk now, how you wan make I I'm trying to settle you now. I'm trying to tell you the best way. But you're worsening the thing now. I'm not worsening. I'm trying to tell you the best way. You're blaming me now. Why won't I blame you? How will you blame me? Okay, which man will you see that we are selling That is how I like it. Okay, which man will marry you like this? Which man will not marry me like this? See, until they slap you, until they choke you. Ha! Omo, na wow, things dey happen o, guys. Things are happening.